Puilano Jisu Kristo ni mung kahambai norok jotono no haino hai Kristo ni ambassador channel langsogo. Tini ke seng Matthew chapter 13 verse 12 to 15 no Jisu samani khoroksasum ni kisha tongke bono tei burujagana hake bo tei burujagana. Piaba kerini ke kisha tongwa suda bini yak ni najagana. Mani abono bujilayana. Aboni sekang norok no koine ni musungo tumung norok ni bisingo tabo kono sekang ni part 1 part 2 te part 3 video rong naya ko hunke naijadi o part 4 video no kaham ke bujina ni bagai part 1 o seng parable eba rung thoma tamono hin khana laikya part 2 ke tamoni bagai kaitone hani kok parable eba rung thoma ba ke sajaka te part 3 o ke tamoni bagai kaitone hani kok sagri rong no jimi saiman dekha akondo khana laikya nainani bagai norok video ni link video ni description ni tolaw mannai hake phadi Matthew chapter 13 verse 12 to 15 no Jisu tamo saka abuno khanalayana. Matthew chapter 13 verse 12 lo Jisu saka tamani hanke khoroksasu ni kisha tongke bonote burujagana hake bote burujagana phiaba kerini ke kisha tongwa suda bini yak ni najagana oboni meaning ke je borokai tuni kok kathano kubuibai bukharo sagai khananani te bujinani eba saimanani chaitogo te bini langmao abono apply khlayo omahai bororokno te bu spiritual understanding rejaknai phia je borokai tuni kokni bagai bukhana kra khetono aboni bagai a borok sekangpro kisamisa bujimani abo suda bini khani ongkhori thangpayo tamani hinba bini a kok thayo mung sapano interest eba ruchi krei haini bagai kaitor omahai ungnani ruo je soitan phai bini khao sarja kaituni kokno susi gitlang payo haini bagai a borok kaituni kok rokno mung sapano samgo nangjagya Matthew chapter 13 verse 13 to 15 no Jisu saka borok naisigano haipano no galak borok khanawano haipano khanagalak eba romiman galak omotini bagise ang borok ni thani rum thama bai kok sawo aboni baginyo jisaya diari hai hini salangmano abo borok ni thani nangphakya je borok ni pholani khunju te pholani mokol muthubja abo hai borok rok ni thani Jisu Kristo jisaya diari ni samani kok diari no nawi phurungka Isaiah chapter 6 verse 9 no kaito jisaya no hai hini saka te dagi kha thangdi o borok rok no sawidi norok khana khana pano romisi manja nuk nukui tongphano sawi manja tamani bagai hinba borok ni bukha holong hai karak umi thangka haini bagai borok kaituni kokrongno mung sapana khananani tei bujinani musungjagya Matthew chapter 13 verse 15 no Jisu saka norok khunjo kaisumi khanawano haipano romiman galak norok mokol kaisumi nasigano haipano no galak tamani hinke o borok khasiya borok khunjobo muthobo mokolbo kholobo engyake mokol danduglangno khunjo khanalangno bukhade silangno hake borok ani bukhak eba sumsok ni dekha tipilangno phia angde borokno ham relangno eba mutanglangno hne kaitor sawo omoni meaning khe tabukni o sangsaro kabang ku Christian rokno kaituni kok phungnai rokni eba preacher rokni khutui khale khnao haipano borok pholawo tori logi manja tamani bagai himale borokni pholani khunju tei pholani mokol muthubui tonja kok thaisele kubui tabuni jorao gobang ku preacher rokno kono spiritual message riya hinba je bororok khanato jaknai kok rokno se piro phiaba Jisuni sagri hinjangnai rokhe pholani khunju tei pholani mokol kaituni kok kathangrokni bagai bukha khulukjak tei borok kaituni hani bisini huija kok rokno bujiui romimano kaitor o kok thairokni bisingti jottoni sakana hamari amen